вовшахкхеташ бакъдерг дац хӀинца. Вай цӀахь далахь, Европехь далахь, миччахь далахь. ХӀинца цхьа хӀума ду-кх вайн юкъахь даьржина. ХӀума дуьйцуш дац, цунах проблемаш хуьлий, и ца дуьйцуш вай проблемаш, и цхьа политики, цхьа больной вопрос, цхьа такхийраш дийца вай ца боху. Вовшахкхеттачу меттехь дара, миччахь далахь а АллахӀ вийцаре, иза хьехаре, пайхамар вийцаре. ТӀаккха къаьсттина вай Европехь болу керстанаш юкъахь Ӏаш бара. Вай Россехь Ӏаш ду, Нохчийчохь далахь, иншаллахӀ. Европехь Ӏаш бара хуьлий, ша берашна хьагуш дерг хӀун ду, доьзалшна хьагуш дерг хӀун ду. И керстанаш бу хьагуш берг. И керстанаш и боьхар ю хьагуш берг. Сан арахь и хӀуманаш царна гар, вай цигахь цхьа дицкъаш хилла, цхьа агӀо, цхьа бахьанаш хилла, вай кхаьчча цига. Вай хаьа, вай бусалба нах кхаьчча баккхий берш боций хаьа вай. Делахь муха хуьлу цхьа буьйсанна чохь, ахь чохь хӀуъа дина, цхьа бусалба дин, ахь цхьа хӀума гойтуш ца хилахь, вай доьзал, вай тӀаьхье яц шуна тӀаккха. Хир яц шуна. Буьйсанна дӀавижна царна, ма боху ша. Дукха ша Ӏилма муш вара ша, масийтта шерашкахь делахь. Ша доьзал хӀун деш ву те ша? Вай ша Ӏилма муш вара ша, массо а хьайбанна юкъахь. Доьзал хӀара баккхий беш ша пайда ца. Буьйсанна дӀавижна. Цхьа 15 минутехь царна сират туьйшура ша. Сират туьйши, цхьа хьадис туьйши, и хӀума тӀелецира шаьш бах цо. Шен чохь, шен хӀусам чохь хилла бехк дац, и дийцина ша вер а вац ша. Массо а хӀума цхьа атта хуьлуш. ХӀора буьйсанна вовшахкхетча меттехь, берашна, хӀусамнанна, массарна а хазахетар бах, и хӀума дечу хенахь. Юха шайн дахар а цхьа буьйсанна иза цхьа пайдехь долу дин дийцар дӀадийшинчул тӀаьхьа, Ӏуьйранна самадевлча, ламазе дахар, кхин де бехке хуьлура шайн. Цундела царна школашкахь буй хаьа, Ӏуьйранна дӀахьо сарралц школашкахь бу, оцу керстанаха шайн дезарг дуьйцу царна. Уьш дуьненна дезаш нах бу и керстанах. Церан хьарам, хьанал, церан хӀума дан а дац. Уьш тесна битахь, цара дина болуш, дина болу хьехам бу, и чӀогӀа лаьцна шуна, дина болуш, дийцина долу хӀума, гина долу хӀума, и коьрта чу чӀогӀа да, память чу чӀогӀа дӀадуьсуш ду иза. Ахь чу а вогӀуш, ахь хьайн цӀенниг тӀе а дийцина, и цара дийцина хӀуманаш дац, ахь цӀеначунна царна и дӀанисдеш дац, ахь вай хьал чӀогӀа тиша ду шуна. ХӀинца хьан хуьйш дуьйцуш хезаш долу хӀуманаш, тӀехуш долу хабарш, кхин хилла, важа хилла бохуш, и сингаттамаш, иза кӀезиг хӀуманаш дац, вай тӀаьхье яц бохург ду иза, вай доьзал, доьзал тӀехь вай тидам беш дац. Цундела юха шаьш вовшахкхетта, цига керстанах юкъахь далахь, миччахь далахь, цхьа хуьлийла хӀинца вай санна, охьа чохь цхьана вовшахкхетий, цхьа динан пайхамар дахар дийцина, цхьа хьадис дийцина, хьанал дерг, хьарам дийцинарг, ламазан дерг, мархан дерг, закат дерг, хуьлийла хьажан дерг, хуьлийла АллахӀ цхьаъ ву уггар хьал дийца дезаш ду. Тавхьид бохург ду, АллахӀ цхьаъ ву бохург ду, ширк бохург ду, хӀун дича АллахӀ оьгӀаз ву, хӀун дича АллахӀ реза хуьлу бохуш, хӀуманаш вай юкъахь, шайн юкъахь латта ца дой, ша юга рицкъан тӀехьа а ваьлла, дуьнен тӀехьа а ваьлла, шайн бераш дитар вай кхоллар Ӏалашъяйтар вай лелий, вай чӀогӀа хьал тиша хир ду шу, вай иман лаьттар дац шу. Вай иман, хьан иман даций, хьо ву а вац хьуна. Хьуна хьан дахар цхьа а смысл яц. Хьоьгахь, даг чохь хьан иман дацахь, эхартан долу дерг дуй, хьалдаьккхина хьо лелаш вацахь. Хьо валар кечам, мел бина, хӀуъа дехьна цхьа АллахӀа цхьа дуьхьал дахь цхьа хӀума хила ма деза вай кечйина. ХӀуъа дина, массо а дуьйцу аса Бадрехь, и гӀазотехь. ХӀун аьлла цо? Ӏабдуллах ибн Джахьш аьлла, радияллаху Ӏанху. Иза кхана хила безаш тӀом болуш, иштта, лаьтташ дара шаьш, СаӀда дуьйцу, СаӀд ибн Аби Ваккъас дуьйцу иза, радияллаху Ӏанху. Иштта лаьтташ долуш, вай доӀа дан ца до, элира шайн бах. ДоӀа дай вай аьлла. Ӏабдуллас, радияллаху Ӏанху. Цо доӀа дай вай аьлча, ши куьг хьала а даьхна, доӀа дира ша бах. اللهم لقني غدا رجلا شديد بأسه شديد الحرب аьлла. Кхана тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа дуьхьал кхийтта шена мостагӀа. ЧӀогӀа оьгӀазвахана волуш, чӀогӀа буьрса волуш, чӀогӀа лечу волуш, يقاتلني فأقاتله. Тхойшиъ чӀогӀа вовшах чу-чухур волуш, чӀогӀа вовшах летар волуш. ТӀаккха соьга иза ветахь аьлла бах, цунна тӀехь толам лохьа шена. Аьлла бах, элира ша СаӀдас. Шайн ши доӀа ла а доьгӀна, цо иштта доӀа дира бах, делахь чаккхенехь кхиниг элира цо бах. Чаккхенехь цо элира бах, цуьнга со дӀакхалвайта аьлла. Сан дакъа эрча даккхийта цуьнга аьлла. ТӀаккха, ва хӀун дан воллу аьлча, хӀун деш ду аьлча, къематдийнахь АллахӀ хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь, АллахӀ соьга хоттур ду: «Я Ӏабдаллахь, я Ӏабдуллахь, хӀун деш хилла хьуна шадерг?» аьлла. ХӀунда аьлча гӀазотехь дӀакхелхина болу нах шайн чевнаш царна дӀакхелхича дийнахь шаьш ма-хиллара хьалагӀоттур бу аьлла ду уьш. ХӀун хилла, хӀун деш хилла хьуна шадерг аьлла, соьга хоттур ма ду, ша эр ду: «فيك», аьлла, «وفي رسولك», аьлла. Иштта хьан дуьхьа, хьан элчанна дуьхьа, дина хьуна аьлла, цхьа эр дара ша. ХӀуъа нах дин дуьхьа, цхьа хӀара дин хӀума эцна, АллахӀ дуьхьа цхьа хӀума эцна, дуьхьал ваха лууш хилла. Иштта эрна ваха лууш ца хилла иза. Цундела и Ӏалашо хуьлий, вай дукха Ӏамалш хир ду шуна. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, муха хилла? Ялсамани чу кхаьчча, тоам беш ца хилла цо. ХӀиммат яц, лекха хилла цо. Цо лохуш дерг дуй, чӀогӀа лекха хилла цо. Пайхамарс аьллачу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, нах тайп-тайпана неӀарш чу кхойкхур бу къематдийнахь, ялсамани неӀ бархӀ ю аьлла. Ламаз дечеран неӀ ю, марха кхобучеран неӀ ю, джихӀад дечеран неӀ ю, аьлла, иштта цо дийцинчул тӀаьхьа, я РасулаллахӀ, аьлла, Делан Элча, цхьа а вуй, массо а неӀарш чу кхойкхур волуш цхьа а вуй аьлла. ТӀаккха хьажа цунна дага муха деана иза. Муьлххачу, ас вай дийца, муьлххачу неӀарш чу лаьий, ялсамани чу воьдучу, ша неӀ ялсамани чу воьдучу иза. Оцу массо а неӀарш чу лаьий кхойкхур волуш цхьа а вуй аьлла. Аьлча пайхамар велавелла бац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо хиларе сатуьйсу ша аьлла. Вукху риваятехь хьо ву-кх аьлла а деана ду цигахь. ХӀора цундела цхьана дийнахь пайхамар хаьттича хенахь, шен асхьабашка тахана буьйса тахӀажжуд хьан дина тахана аьлла. ДӀаяхана буьйса аьлла. Шен жоп лолийша аьлча. Ша дина. Буьйса денна хьан ша йина. Мискачу стаге мила хьаьжна тахана? Ша хьаьжна. Марха хьан лаьцна дӀаяхана буьйса? Ша лаьцна. ТӀаккха цомгуш стаг волчу мила вахана? Ша вахана. Массо а цхьа дӀа мел кхетта хӀума дина хилла иза. Муьлххачу кана саббакъан илал хайр, Ӏумарс дуьйцу. И муьлхха цхьа дика пайхамар вуьйцу хенахь аьлла дера ду, кана саббакъан илал хайр. Дика долчу хӀуманна сихо вара аьлча. Ва кана ва аджвада ма якуну фи Рамадан. Мархин баттахь чӀогӀа комаьрша хилла, каррихьил мурсал, хец болу мох бац, и санна сихо вара пайхамар дика хӀума дан. Иштта Абу Бакр Сиддикъ а хилла массо а меттехь. Цхьа хийра, цхьа кхоъ, цхьа масал далур ду ас. Цхьа дийнахь, цхьа гӀазоте боьлхуш хилла, муьлха гӀазоте дага ца догӀу суна. Массо а наха, мискачу наха бу балуш. Шен долчо гӀазоте даьхни уьш ло аьлча пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар веана хилла, шортта даьхни дахьаш. ХӀара ма дукха ду, ма къаьхьа де ду ахь динарг ахь. Хьайн доьзал хӀун дитахь аьлча. Са ма гатдийна, ахь дитина хьо ша аьлла. ТӀаккха дукха ца яьлла, Абу Бакр Сиддикъ хьачо веана бах, шортта даьхни дахьаш. Ахь хьайн доьзал хӀун дитахь аьлча, АллахӀа цу элчо дитина ша аьлла бах. ТӀаккха цул тӀаьхьа элира бу Ӏумарс, хӀара дӀаделлачул тӀаьхьа. Абу Бакр цхьа къийсавала хьожар а вац, гӀертар а вац. ТӀаккха Ӏусман Табук дан бохуш ву, цхьа гӀазоте боьлхучу хенахь, дуккха мискачу наха пайхамар тӀе а баьхкина, боьлха а боьлхуш, дӀабахана хилла уьш, Къуръан чохь дуьйцуш ду-кх, аят дуьйцуш ду-кх. Царна шуна елла хӀума яц, говр яц, герз а дац, хӀума дац, боьлха а боьлхуш, Делан некъе баха боьлха а боьлхуш, цӀе боьлхучу хенахь, бахьана меттиг ю-кх цигахь. ТӀаккха хьалур ду, даьхни хьалур ду аьлча Ӏусманца, 100 эмкал елла хилла баха. 100 эмкал, эмкал йолу стага цу заман чохь, и мел вехаш стаг ву аьлча, эмкал цунах елахь, цунна даа мала догӀу, ши шура йогӀу цунна, цунна тӀехаа транспорт а йогӀу, ши хӀума уже кхочуш догӀу цунна. Рицкъа догӀу цунна, тӀехаа транспорт а йогӀу цунна, эмкал йолу стаг. Цу тӀехь доьттан рицкъа долуш. Делан некъе дӀадахьа. ТӀаккха кхин хьалур дара аьлча, кхин 100 эмкал ю аьлла. Кхин хьалур дара, кхин 100 эмкал ю аьлла. Кхин хьалур, иссаза гӀертара аьлла цу дийнахь. Иссаза дарий, иттаза дарий. ГӀертара цу дийнахь. Делан некъе ахь муьлхха хӀуъа, ахь Делан некъе ахь елла хӀума, оццул мехала ю, ахь цо мел хӀума дира цо аьлла. «ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара де дӀадаьллачул тӀаьхьа цо хӀуъа дахьа, цунна зен дийр дац цо аьлла. Цхьаболчу ялсаманица кхаъ баккхар ду, ялсаманица кхаъ иштта баьккхина ву иза. ХӀунда делла цунна? Эхартахь долчун сатесна ша хила дела. Эхартахь долчун теша ша хила дела. АллахӀ вуй шен хаа дела. Ялсамани юй хаа дела, жоьжахати юй хаа дела. Бекхам хьесап хир долуш дуй хаа дела. И оцунах ша теша волчуьнга бен далуш дац и сагӀа. Хьо цхьа муьлххачу мустаган цхьа хӀума хьаьжна гӀо еш, цхьа сагӀа доьхуш, цхьа хӀума сагӀа деш, цхьа хӀума хьоьга дан ца делли, хьуна хаалахь, хьогахь бахьа болу тешам бац, и хьан кӀезиг белчий бен. Хьоьга ца делла иза. Хьоьга и дӀадала хьуна аьтта дуй, хьуна цигахь долчунах хьуна теша, хьуна дӀа ма деллахь, 700 раз сов долуш ма ду иза. 700 раз. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه أضعافا كثيرة. Мила вара АллахӀа юхалург ахча лур долуш? Мила вара? Цо сов даьккхина, шо адӀаф сов даьккхина цо юхалур долуш. Мила вара лур долуш бахьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀе деллиг дай ма дац. «ما نقصت صدقة من مال», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. СагӀано яьхниг аса дина аьлла. «يمحق الله الربا ويربي الصدقات». Риба царна белгал даьккхина, дӀадаьккхина ду, сагӀаца дерг, сагӀаца дерг ду аьлла. Цундела даг чуьра хьар дӀайоккху, даг чуьра мискачу нахана юкъахь болу барт дӀатолу, бехачу наха шайна сагӀа луш хилча, цаьрца хьар ца ло цара. Кхин а лаца ма ло цара. Цундела эхартахь ду вай коьрта дистинца дезо вешриг. Муьлххачу хенахь вай чуьра са дала йиш йолуш ду шу, вай дала йиш йолуш ду шу. Вай дуьнен чу дӀадаха йиш йолуш дац шу, вай бух цхьа хӀума дитина бен. Хьайна, а умматана бух цхьа хӀума дитина бен. Тахана вай АллахӀ Ӏилма лойла, Ӏилмаца Ӏамал лойла. والحمد لله رب العالمين.